Цыппӕрӕм январӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр хоны сценӕмӕкӕсджыты ногазон аргъӕутты равдыстмӕ. Сценӕйыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ногазон шоу ахӕм мультфильмты мотивмӕ гӕсгӕ куыд Смурфики ӕмӕ Мадагаскар. Сабиты ма иумиагӕй ирхӕфсдзысты куыд популярон мультфильмты персонажтӕ, афтӕ ма Митын Дада ӕмӕ Митын чызг дӕр. Нӕ уарзон сабитӕ ӕмӕ нӕ чысыл хуртӕ, цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы нӕ Ирон театры цӕудзӕни равдыст ногазон представлени. Уым уыдзысты Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ алыхуызон персонажтӕ. Уыдзӕни аив, уыдзӕни тынг хъӕлдзӕг, иумӕ фӕзардзыстӕм, иумӕ фӕкафдзыстӕм. Туабавси Ирон театрмӕ! Равдыст цӕудзӕн боны дыууӕ хатты цыппӕрӕм, фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм январы. Уымӕ гӕсгӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн уыдзӕн фадат фенын аргъӕуттӕ ӕртӕ боны. Шоу уыдзӕн тынг цымыдисон, сӕрмагондӕй ӕвдыст цӕудзӕн сабиты скъолайы агъоммӕйы карӕн ӕмӕ скъолайы кӕстӕр кълӕстӕм чи цӕуы, уыдонӕн. Ӕхсӕзӕм январы равдыстмӕ хуын цӕуынц ӕнӕниздзинад цух чи у, сидзӕртӕ ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕттӕ. Билеттӕ исгӕнӕн балхӕнын театры кассӕйы, уый йӕ куыст райдайдзӕн ӕртыккӕгӕм январы. Гобозты Агуындӕ Бететы Алим, информацион рауагъд абон.